Ntawm no xov tooj cua xa suab hluas Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev, ncua lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua, tos txais sawv daws los mloog rau ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob tuam ceeb Vias Cas los sib ntsib hnub no yog hnub tim 12 lub 1 hlis xyoo 2026, txwm rau lub 2 hlis ntuj nqig 9 rau hnub no lawm. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws muab paj tseb peb caug los noj tag lawm, niam txiv zej tsoom yuav sib cog npaj taus txuas yuav mus luaj teb npaj npoos av cog qoob cog loo, cog txhiab laj txhia xwm nyob rau lub xyoo tshiab ua li cas kom lub neej thiaj li yuav muaj noj muaj haus thiab khwv tau peev nyiaj los pab rau lub cuab yim neeg kom tawm dhau kev txom nyem ib qib zuj zus. Muaj kev nraim no pom hais tias niaj hnub tam sim no peb tej me tub me nyuam lossis tej tub tej ntxhais cov uas tseem kawm ntaub kawm ntawv kuj tab tom xeem phaj hias thib ib zom zaws nyob rau txhua txhia lub tsev kawm hauv thoob teb chaws. Yog li cia siab hais tias peb cov tub cov ntxhais uas tseem tab tom kawm ntaub kawm ntawv yuav sib cog mob siab ntso rau kev saib ntaub ntawv ua li cas kom thiaj li yuav xeem tau. Ho cov ua niam ua txiv los kuj tib yam nkaus thiab yom, yuav tau nrog qhia ntaub qhia ntawv rau peb cov me nyuam uas tseem me kawm qib pab thum lossis qib a nub npas, kom lawv thiaj li yuav nkag siab kev kawm ntaub ntawv kev saib ntaub ntawv. Thaum lawv loj tuaj lawm thiaj yuav kawm tau ntaub ntawv zoo thiab xeem nce qib tau zoo no mog kwv tij neej tsa Hmoob. Txawm li cas los zoo, cov mloog hmov tshua sawv daws los sib ntsib hnub no yuav muaj xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws coj los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sib cog los soj qab mloog tau. Sau npoj ntws qhuas ntxhias txiaj ntsig tiav rooj ncauj lug loj zaum thib 12 ntawm phav. Raws li ntawv luam teb chaws Los sau tias, phib thi sau npoj ntws qhuas ntxhias txiaj ntsig tiav rooj ncauj lug loj Phub Thees thoob teb chaws zaum thib 12 ntawm phav zej tsoom Pas Tis Vaj Laus tau tsa sawv rau hnub tim 9 lub 1 hlis xyoo 2026 nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, uas muaj yawg Thoos Lus Xis Xub Lis, le khas thib kas loj khab nab npaum li has nkas peev txwm nrab phav, muaj tsoom kas mab kas kum kas moos peev txwm nrab phav, khab nab le khas thib kas peev txwm nrab phav, kas mab kas xum npus thiab xam hoos peev txwm nrab phav, tsoom kam tsav coj hwm tsav oo kas sib txig qib peev txwm nrab, kam tsav coj tuam ceeb Vias Cas, kam tsav coj txhia lub xeev, tub coj xwm, tub peev zeej, tub ceev xwm nrog rau tsoom hauj sam lossis phab the ras nub the rab, thiab tub kawm tub txawj tub ntse tub nrog koom. Nyob rau sij hawm no, yawg A Nub Phaj Tub Nas Loos, le khas thib kas peev txwm nrab phav, le khas khab nab npaum li has nkas phav, thawj xab phas zej tsoom tuam ceeb Vias Cas tau qhia rau pom txog txiaj ntsig tiav ntawm rooj ncauj lug loj Phub Thees thoob teb chaws zaum thib 12 ntawm phav, yog ib hem kas kas moos uas tseem ceeb nyob rau npoj ntws kev loj hlob nthuav txav ntawm phav ncua sij hawm 70 lub xyoos dhau los. Kev yog kauj ruam tseem ceeb hauv kev vam meej ntawm teb chaws thiab niam txiv zej tsoom laus nyob rau ncua tshiab. Rooj ncauj lug loj tau sib sab laj thiab txais yuav khoo kas kas moos tsab thib peb ntawm phav muaj yog 11 qhob. Khoo kas kas moos tsab no yog kauj ruam uas yuav nce mus ua phwb tham rau kam tsim kauj ruam uas muaj kev ruaj khov, kev yog nyuj thab xaj thiab lub zaim muag ntawm phav nyob rau pha lab kiv txuag pov hwm tus cwj vaj huam zej tsoom kom nce mus rau sim neej ntxim siab yam tawv qhawv uas tau ntaus nqi txog rau kam teeb tsa leg ua khoo kas kas moos tsab thib ob los kuj ib yam li phav coj pug ua tiav pha lab kiv daws tso teb chaws thiab tsim phwb tham ntawm tus cwj vaj huam zej tsoom kom nce mus rau sim neej ntxim siab nyob rau peb ncua xws li ncua coj pug pha lab kiv daws tso teb chaws, txuag pov hwm txhim kho teb chaws, thiab coj pug pha lab kiv hloov pauv tshiab. Rooj ncauj lug loj kuj tseem tau ntaus nqi txog rau txiaj ntsig tiav hauv kam teeb tsa leg mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib 11 ntawm Phaj nyob rau tsib xyoos dhau los, uas tuaj yeem hla dhau puas tsav yam kev nyuaj, thiab hais daws tau tej teeb meem uas xeeb sawv tau yam zoo nkauj rhib. Xej thab kiv sim neej kuj tseem sib cog loj hlob nthuav txav tuaj yam ua ntu zus. Xej thab kiv mab has phaj muaj kev thaj yeeb tuaj yeem tuav tswj tau txheej xwm nyiaj poob nqis lossis nyiaj fwb. Kev sib txawv txav saum fab xej thab kiv muaj qhov hloov kho zoo zuj zus tuaj. Teeb meem kub nruj fab xej thab kiv nyiaj txiag tau txais kev hais daws thiab maj mam tsawg zuj zus mus lawm. Teb chaws kuj tsis poob rau txheej xwm vib kiv ntau pes tsawg, thiab tuaj yeem txeeb tau txiaj ntsig zoo ntau fab nyob rau txhua txhia lub luag hauj lwm. Rooj ncauj lug loj tseem tau pom zoo ua ke, txais yuav xya npum hias los yog xya yam kev kawm paub hauv kev coj pug thiab phwv tib kam ntawm peb Phaj nyob rau tsib xyoos dhau los, los kuj ib yam li 40 xyoos hauv kev hloov pauv tshiab, txhawm rau ua qhov chaw tiag taw tseem ceeb, rau kam sib cog nthuav txav tuaj nkag rau pha lab kiv txuag pov hwm thiab txhim kho teb chaws. Hais kiag mas yog ncua sij hawm 50 lub xyoos hauv kam txuag pov hwm thiab txhim kho teb chaws laus, 40 xyoos hauv kam hloov pauv tshiab los kuj ib yam li tsib xyoos hauv kam teeb tsa leg uas mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib 11 ntawm Phaj. Los txog rau niaj hnub tam sim no, lub teb chaws kuj tau txais kev txhim kho thiab muaj kev hloov pauv tshiab tuaj yam tseeb meej. Lub hwj chim ntawm peb teb chaws suav hnub siab zuj zus tuaj nyob rau ves thim pham phwb thiab xa kus. Rooj ncauj lug loj tau nres nroos txog rau kev txiav txim siab uas yuav sib cog coj lub teb chaws nce mus rau txoj kev vam meej lug nyob rau hauv qham khuam, txhawb tshoom lub hwj chim kev coj pug uas tawv qhawv ntawm Phaj, mob siab rau tsim xej thab kiv ev kab laj yus ua yus tswv, sib cog txuag pov hwm tus cwj vaj huam zej tsoom kom ruaj nreb tawv qhawv nce mus rau sim neej ntxim siab uas tau teev lub zaim muag thiab nyuj thaj xaj txhim kho lub teb chaws txog xyoo 2055, xyoo 2035, thiab tso lus kab tseg rau tsib xyoos yav tom ntej. Ua ke no rooj ncauj lug kuj tseem tau xaiv yuav qhab nab npaum li has ngas peev xwm nrab Phaj zaum thib 12, uas yog muaj kas mab kas xum npus 73 leeg, poj niam 12 leeg, thiab kas mab kas xam hoom 15 leeg, poj niam ob leeg, kas mab kas koom kas moos peev xwm nrab Phaj 13 leeg, poj niam ib leeg, le qha thib kas peev xwm nrab Phaj 11 leeg, poj niam plaub leeg. Rooj ncauj lug tau pom zoo ua ke xaiv yuav yawg Thoo Lus Xis Xub Lis ua le qha thib kas loj qhab nab npaum li has ngas peev xwm nrab Phaj, xaiv yuav yawg Vas Xais Phoom Xab Vam ua thawj qhab nab tshuaj xyuas, thiab lwm thawj qhab nab tshuaj xyuas peev xwm nrab Phaj muaj yog rau leej, txhawm rau ua tus coj pug thoob Phaj thoob lav, thoob lub zog riam phom, thoob niam txiv zej tsoom laus hauv teb chaws, sib cog teeb tsa leg uas mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib 12 ntawm Phaj kom tau txais txiaj ntsig tiav qhov tseeb. Yawg Ab Nub Phaj Tub Nas Loos kuj tseem tau hais ntxiv tias, tsoom neeg hauv tuam ceeb Vias Cas thiab niam txiv zej tsoom laus txhua haiv neeg nyob thoob teb chaws muaj kev ntseeg siab yam ruaj khov rau qab kev coj pug ntawm qhab nab npaum li has ngas peev xwm nrab Phaj uas muaj yawg Thoo Lus Xis Xub Lis le qha thib kas loj qhab nab npaum li has ngas peev xwm nrab Phaj ua tus coj pug coj qhia, sib cog tsim kauj ruam npu thab lub thiab nas nyos npais peb qhib hauv kam teeb tsa leg uas kab ke hloov pauv tshiab, los kuj ib yam li mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib 12 ntawm Phaj kom tau txais txiaj ntsig tiav yam loj dua qhov qub. Ua ke no, tsoom xab mas xis Phaj tub coj xwm thiab niam txiv zej tsoom laus txhua haiv neeg nyob thoob teb chaws tau sib cog mob siab rau tawm dag zog, muab rooj ncauj lug loj zaum thib 12 ntawm Phaj ua txoj kev taug txhawm rau hla sib txuas zws nrog mab tib rooj ncauj lug loj ntawm txhia hwm tsav oo kas sib txig qib peev xwm nrab, thiab mab tib rooj ncauj lug loj oo qhab nab Phaj tuam ceeb Vias Cas, mab tib rooj ncauj lug loj ntawm oo qhab nab Phaj xeev, txhawb nqa kev txuag pov hwm thiab txhim kho teb chaws nyob rau ncua tshiab kom muaj kev nthuav txav tuaj yam ua ntu zus thiab muaj zog tuaj yam tsis tseg ncua. Phiaj yeeg xi lab paj lossis piav yeeb yam tes taw tshwj xeeb Laus Viaj Nam txhawm rau qhuas ntxhias txiaj ntsig tiav rooj ncauj lug loj zaum thib 12 ntawm Phav. Hnub tim 9 lub 1 hlis xyoo 2026 no nyob rau tshav kis las Heej Xaj lab 16 hauv tuam ceeb Vias Cas, tau tsa koom txoos phiaj yeeg xi lab paj lossis piav yeeb yam tes taw hom tshwj xeeb txhawm rau qhuas ntxhias txiaj ntsig tiav rooj ncauj lug loj zaum thib 12 ntawm Phav zej tsoom Pas Tis Vaj Laus, thiab nco txog hnub yug yawg tuam thawj Kais Xom Phum Vim Ham tig los puv yeeg 105 xyoos, uas nyob rau hauv lub huam qhob Laus Viaj Nam, zaj txuj paj seev kev sib raug zoo, uas yog tub koom ntawm yawg Thoos Lus Xim Xub Liv, le kham thib kam loj khab nab npaum li ham ngas peev txwm nrab Phav zej tsoom Pas Tis Vaj Laus nrog rau sev niam teej cuab, yawg Nyiam Vas Hum, kas mab kas peev txwm nrab Phav Kom Mus Nis Viaj Nam, pwm tsav hauv hwm tsav Vas Thab Nab Tham, kis las thiab kev ntoj ncig teb chaws Viaj Nam, muaj tsoom kam tsav coj qib siab, qub kam tsav coj qib siab ntawm Phav Lav, tuam siv, tub coj xwm, tub peeb zeej, tub ceev xwm, thiab niam txiv zej tsoom hauv tuam ceeb Vias Cas, nrog rau tsoom neeg Viaj Nam thiab khab nab tub phiaj yeeg xi lab paj Vas Nab Khas Dis teb chaws Laus thiab teb chaws Viaj Nam tuaj nrog koom. Phauj Xuam Xab Vam Vij Nyaj Kem, kas mab kas peev txwm nrab Phav pwm tsav hauv hwm tsav txuj ci thiab kev ntoj ncig tau tham tias, txhawm rau qhuas ntxhias txiaj ntsig tiav hauv kam teeb tsam leg rooj ncauj lug loj Phub Thees thoob teb chaws zaum thib 12 ntawm Phav zej tsoom Pas Tis Vaj Laus, uas nyuam qhuav xaus tseg rau hnub tim 8 lub 1 hlis dhau los no, los kuj ib yam li tib ncua sij hawm tsim npoj ntws tos txais rooj ncauj lug loj Phub Thees thoob teb chaws zaum thib 14 ntawm Phav Kom Mus Nis Viaj Nam, uas yuav tsa sawv rau lub qab ib hlis xyoo 2026 no yam ua npoj ntws lom zem xauv npo, thiab kuj yog ncua sij hawm uas niam txiv zej tsoom ob lub teb chaws Laus Viaj Nam tab tom muaj kev lom zem xauv npo, sib cog nres nroos txog rau kev tseem ceeb ntawm nyuj thab xaj kev sib fim sib raug zoo Laus Viaj Nam, Viaj Nam Laus, txog rau kev sib fim sib raug zoo uas loj, kev sib hlub sib pab hom tshwj xeeb, kev sib koom tes txhua fab, thiab sib koom lossis hub xuaj nyuj thab xaj, los kuj ib yam li 64 xyoos hauv kam tsim tsa kev sib fim tuam siv thiab 49 xyoos ntawm hnub sau npe cog lus xum thib xam nyas sib raug zoo thiab kev koom tes txhua fab ib yam li Laus thiab Viaj Nam. Koom txoos phiaj yeeg xi lab paj lossis piav yeeb yam tes taw zaum no, tsis txij tias yuav yog lub koom txoos xi lab paj npas thwm lossis kev lom zem thuaj pais xwb, tab sis kuj yog zaj txuj paj seev pab vaj xaj, yog kam nres nroos qhia tias los ntawm kev sib koom tsov rog ua ke nyob rau ncua sij hawm toj xub daws tso teb chaws los txog rau ncua sij hawm txheej tshoj tshiab, hauv kam txhim kho peb ob lub teb chaws uas tseem nyob ruaj khov sib tuav tes rawv nce mus rau yav tom ntej yam ruaj qoos ua ke, hlav sib txuas zws txoj kev nyuj thab xaj, fab xej thab kis khum mab nas khum thiab txuj ci, txhawm rau coj kev sov siab los rau niam txiv zej tsoom ob lub teb chaws. Sawv cev tam tsoom kam tsav coj Phav Lav thiab niam txiv zej tsoom Laus txhua haiv neeg, phiaj yeeg lus ua tsaug rau kev sib txhawb nqa sib pab cuam ua ke yam kawg paus kawg ntsis thiab tag siab tag ntsws ntawm tsoom phooj ywg Viaj Nam uas zoo nyob rau yav tag dhau los. Tuaj yeem qhia tau hais tias kev sib fim sib raug zoo Laus Viaj Nam yog qub txeeg qub teg uas muaj nuj nqis ntawm ob lub teb chaws, yog pab cai pha vab vib xaim uas yog lub hauv paus chiv keeb nyob rau hauv keeb kwm lossis pab vaj xaj, thiab yog lub zog loj ntawm ob phav ob lav uas yuav tsum tau txais kev nthuav txav, xa rau phaum neeg tshiab txuas mus lawm yav tom ntej. Muaj kev ntseeg siab hais tias hej kas tseem ceeb nyob rau hauv vas thab nab tham ntawm ob lub teb chaws zaum no tau muaj kev pab tseem ceeb ua kauj ruam nthuav txav rau kev txhim kho, kev sib fim sib raug zoo uas loj, kev sib hlub sib pab hom tshwj xeeb, kev sib koom tes txhua fab thiab hub xuaj nyuj thab xaj Laus Viaj Nam, Viaj Nam Laus, kom ruaj khov ntev dhawv thiab dawb huv zoo ib yam nkaus li lub paj doj npuas thoom thiab lub paj doj ceem pas mus tag ib txhiab ib txhis. Yawg Nkees Vas Hum kuj tau muaj lus pom tias xis laj pab vaj tha na tham yog lub meej mom tseem ceeb uas loj kawg nkaus nyob rau hauv kev txuag pov hwm kev sib hlub sib raug zoo, kev txhawb tshoom oo pab koj es kaj laj thiab lais kas phiaj yeeg tshwj xeeb nyob rau hnub no yog suab lus ntawm vaj tha na tham, yog txiaj ntsig uas qhia rau pom txog a loos, kev ntseeg siab thiab txoj kev cia siab ntawm niam txiv zej tsoom ob lub teb chaws Laus Viaj Nam, Viaj Nam Laus, yog kev sib foom lus zoo ua ke ua nuj zuas plig ntawm tsoom kam tsav cob Phav Lav thiab niam txiv zej tsoom Viaj Nam muab cob rau Phav Lav thiab niam txiv zej tsoom Laus tus uas hlub tshua. Nyob rau zim txwv uas tseem ceeb no, hla phas xas xis laj pab lais kas xa dees yog qhia rau pom txog txoj kev zoo siab nyob rau hauv teb chaws, txhawm rau tsim kev ruaj siab uas tau xaiv mus raws txoj kab ke txhim kho ntawm phav zej tsoom pas tis vaj Laus nrog rau txhawb tshoom nuj nqis vaj tha na tham, txuj ci kev cai dab qhuas uas zoo ntawm daim av Lab Xab Vib Lab Xus. No yog ib qho uas muaj kev tseem ceeb tshwj xeeb kawg nkaus, yog khij maim tshiab hauv kam txhawb tshoom kev sib fim sib raug zoo uas loj, kev sib hlub sib pab hom tshwj xeeb, kev sib koom tes txhua fab thiab hub xuaj nyuj thab xaj ib yam li ob phav ob lav, kev zoo siab kev sov siab ntawm phav, kev ntseeg siab uas tshwj xeeb, kev phooj ywg kwv luag ntawm tsoom kwv tij phooj ywg Viaj Nam Laus, Laus Viaj Nam, foom lus zoo rau kev sib fim sib raug zoo uas loj, kev sib hlub sib pab hom tshwj xeeb, kev sib koom tes txhua fab thiab hub xuaj nyuj thab xaj ib yam li Viaj Nam thiab Laus, Laus thiab Viaj Nam, kom tsuas muaj ntsuab xiab zoo nkauj rhib thiab ruaj khov ntev dhawv mus tag ib txhiab ib txhis. Txhim kho khoo laj phwb thas dis ci toj thiab tsim lub zog loj dis ci toj hauv teb chaws Laus kom tawv qhawv thiab ntev dhawv. Raws li ntawv luam Vias Cas Maij sau tias, nyob rau zim txwv hnub dis ci toj heej xaj uas yog hnub tim 10 lub 1 hlis xyoo 2026, yawg Xeem Tib Xub Xim Mas Las Voos, pwm tsav hauv hwm tsav tes nus lus xis thiab kas xwj xaj tau hais tias, hnub dis ci toj heej xaj yog hnub uas muaj kev tseem ceeb, yog hnub muaj txoj koob hmoov zoo thiab yog khij maim tseem ceeb kawg nkaus ntawm feem hauj lwm tes nus lus xis thiab kas xwj xaj los kuj ib yam li niam txiv zej tsoom laus hauv teb chaws uas sawv daws sib koom nqaum paj nqaum nruas hnub dis ci toj heej xaj. Nyob rau ncua sij hawm uas thoob phav thoob lav, thoob lub zog riam phom thiab thoob niam txiv zej tsoom laus hauv teb chaws tab tom muaj kev lom zem xauv npo rau txiaj ntsig tiav uas loj ntawm rooj ncauj lug Phub Thees thoob teb chaws zaum thib 12 ntawm phav yam ua npoj ntws lom zem xauv npo thiab deb dav. Tus lej 10.01 tsis txij tias yuav yog hnub pab tib thim xwb, tab sis nws yog xas nyas las, lab hav tham ob, uas yog haj tham kev loj hlob ntawm lub ntiaj teb dis ci toj. Vim li ntawd, tsoom fwv thiaj li tau teev muab hnub hais los ua hnub dis ci toj heej xaj, raws li nam lav ntawm thaj pwm tsav tsab lej thib 301 thav no nyos nqis hnub tim 30 lub 10 hli xyoo 2023. Kev nqaum paj nqaum nruas xyoo 2026 no muaj kev tseem ceeb lossis tshwj xeeb kawg nkaus, vim yog tsa sawv nyob rau hauv qham khuam txhim kho khoo laj phwb thas dis ci toj thiab tsim lub zog loj dis ci toj hauv teb chaws Laus kom tawv qhawv thiab ntev dhawv. Peb sawv daws sib cog nqaum paj nqaum nruas hnub no los ntawm kev zoo siab uas sib cog tsim keeb kwm zoo nkauj rhib los ntawm txiaj ntsig tiav hauv kev nqaum paj nqaum nruas peb hnub paj vaj xaj uas nyuam qhuav dhau los mus nyob rau xyoo 2025 xws li hnub tsim tsa phav puv yeeg 70 xyoo, Hnub daws tso tau teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom laus puv yeeg 50 xyoos, thiab hnub yug yawg tuam thawj Kais Xom Phum Vim Ham puv yeeg 105 xyoos. Npun phwb tham hauv kev muaj yeej hais los nyob rau xyoo 2026 kuj tseem yog xyoo uas pib ntawm phiaj xwm txhim kho 5 xyoos zaum thib plaub xyoo 2026 txog xyoo 2030 ntawm feem hauj lwm tec nus lus xis thiab kas xwj xam. No nws yog qhov xub pib ntawm nyuj xab maim txheej tshiab uas yuav coj pug peb lub teb chaws kom muaj kev vam meej nce zuj zus tuaj, tsoom fwv dis ci toj, xej thab kiv dis ci toj, thiab xeem khoom dis ci toj txhua yam uas hloov tig muab nas vas tab kam thiab tec nus lus xis a li nyam los mus ua lub zog phaj lis tshiab, txhawm rau txhawb tshoom lub meej mom ntawm teb chaws Laus nyob rau ves this phaj phwb thiab xam kus kom suav hnub zoo zuj zus tuaj. Niaj hnub tam sim no peb lub ntiaj teb tab tom nce mus rau txheej dis ci toj a xa li nyam, uas tsis txij hais tias yuav yog kev hlav sib txuas zws qhob mus xov xwm nkaus xwb, nws kuj tseem yog kev sib sab laj ib yam li pas nyas pas dis lossis laj lim tswv yim uas yog AI, lab npov a tab nau mas, thiab tec nus lus xis xim ntsuab. Nyob rau txheej tshoj tam sim no tec nus lus xis dis ci toj tau dhau ua lub zog phaj lis tshiab uas txiav txim kev tuaj yeem hauv kev sib tw khu nab pham ntawm kev txhim kho thiab ib thib phum ntawm txhia pab xav xaj. Hais txog peb teb chaws Laus, kev hloov tig los mus ua dis ci toj, nws tsis yog tias yuav xaiv txoj kev taug, tab sis yog phas lab kiv pab ti vaj uas cas pes kub nruj lossis maj rawm thiab ntev dhawv, uas sib cog leg ua yam ua tswv cuab txhawm rau txhawb tshoom las dab pab xis thib pham lossis txiaj ntsig kev phaj lis thiab kev npos lis kas kom muaj khu nab pham tshiab. Kev hloov tig los mus ua dis ci toj nyob rau txhua txhia fab xej thab kiv sim neej raws kab ke hloov pauv tshiab yam muaj lav kas ntawm peb sawv daws. Yog kam tsim kaub ruam npuv thab lub txhawm rau hloov tig los mus ua us xas hab kas thiab thas xab maim yam tseeb tiag, txhawm rau lav ntxhias kom peb lub teb chaws tuaj yeem txais yuav txiaj ntsig tiav ntawm kev tshawb fawb thiab kev txhim kho fab vib thab nyam xaj tec nus lus xis thiab kev siv nab vas tab kam tshiab nkag rau kev txhim kho raws kab ke xim ntsuab thiab ntev dhawv, coj pug teb chaws Laus kom nce mus rau txoj kev vam meej lug nyob rau txheej tshoj tshiab. Nyob rau xyoo dhau los, hauv qab kev coj pug coj qhia ntawm phab thiab tsoom fwv, feem hauj lwm tec nus lus xis thiab kas xwj xam tuaj yeem txeeb tau txiaj ntsig tiav ntau yam uas yog hab tham ruaj khov rau kev txhim kho lub teb chaws. Nyob rau ntawd fab khoom laj phwb tham, sawv daws tau nthuav xav tas naj xaim kam nyais xeem, tau ntau tshaj 36,000 kis lus mev xam nyas plaub tsis, tuav tswj 70 feem pua ntawm cov zos nyob thoob teb chaws, thiab tsib cim tau qhib npos lis kas lawm nyob rau 59 lub moos tseem ceeb. Tsim txiaj ntsig zoo rau a tas kev siv internet nce ntxiv tuaj los mus ua 60 feem pua ntawm cov neeg tag nrho. Fab kev hloov tig los mus ua tsoom fwv dis ci toj tau tiav kev hlav sib txuas zws khw khaij internet phaj lav, tuav tswj txhua hwm tsav thiab xeev, nrog rau nthuav txav lab npov chav hauj lwm thas xab maim yam deb dav. Qhov uas tau zoo tshaj mas yog kam tsim tsa qhab nab hloov tig dis ci toj lab dab teb chaws uas muaj thawj pwm tsav ua thawj, tau dhau ua kus kais kev coj pug coj qhia yam muaj kev tawv qhawv thiab pom zoo ua ke. Suav tab txi qib peev xwm nrab mus txog rau thaj tsam fab kev txhawb nqa kev lag luam, sawv daws tau tsim txheej xwm puav vij uas muaj kev yooj yim rau kam hloov tig ua dis ci toj los ntawm kam tsim thiab hloov kho nib tib kam phiaj xwm nyuj thaj xaj txhua txhia fab xws li fab kev npos lis ham lav dis ci toj muaj kev tso siab xais npws, txhawb nqa kev lag luam start up, tab tom haj phiaj xwm nyuj thaj xaj pas nyas paj dis AI thiab lwm lwm yam, nrog rau tau tsim tsa ub thib nyas dis ci toj, txhawm rau ua qhov chaw nruab nrab xab phob rau kev lag luam start up. Lub kev nqis peev thiab tsim kho npu khab lab kos los yog tub rog xwm uas muaj kev txawj ntse siab, tshwj xeeb mas yog tsis ntseeg rau naj vas tab kam uas yog tsis muaj kuab txhaum rau txheej xwm puav vij. Nyob li xyoo 2026, sawv daws yuav sib cog mob siab rau txhua lub laj lim tswv yim thiab lub zog loj nkag rau kam txhim kho nthuav txav mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib 12 ntawm phav thiab phiaj xwm txhim kho xej thab kiv sim neej heev xa 5 xyoos zaum thib 10 ntawm tsoom fwv kom tshwm sim muaj tseeb, uas yog sawv daws yuav mob siab rau tsim xej thab kiv es kaj laj yus ua yus tswv nyob rau ncua tshiab los ntawm kam siv tex no lus xis thiab naj vas tab kam thas xab mais, tshwj xeeb mas yog pas nyas pas div lossis AI nkag rau txhua lub luag hauj lwm, txhawm rau txhawb tshoom txiaj ntsig kev npos lib has lav thiab kev npos lib kas siv rau niam txiv zej tsoom tsis ntseeg rau kom tau raws li lus kab tseg hauv kam tsim khoom laj phwb thas di ci toj kom muaj kev ruaj khov thiab tsim lub zog loj di ci toj uas muaj thas xab siab, txhawm rau hloov tig tsoom fwv di ci toj, xej thab kiv di ci toj thiab sim neej di ci toj yam uas hu pab thas. Tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, li nej sawv daws tau mloog tas los mus no kuj yog xov xwm nyob rau hauv teb chaws. Yog li txij no mus peb sib cog los mus mloog xov xwm nyob rau txawv xeev. Ntuas qhia txog tias rooj ncauj lug xab mais xa mas zaum thib 10 ntawm xab phas heej txaj xus thib 9 thiab xab phas zej tsoom xeev xus thib 4. Phib thi ntuas qhia txog tias rooj ncauj lug xab mais xa mas zaum thib 10 ntawm xab phas heej xaj xus thib 9 thiab xab phas zej tsoom xeev xus thib 4 tau kawm paub txog ntaub ntawv npaj xaiv tsa xab mas xis xab phas heej xaj thiab xab mas xis xab phas xeev npaus lib kham xais xus thib 5 rau tub coj xwm laj leej qib xeev tau tsa sawv rau hnub tim 8 lub 1 hlis ntuj 2026 nyob rau ntawm xab mus xom xeev. Koom nrog pes pab has ntawm yawg Xub Mas Nis Xais Xab Nab, pab has xab phas zej tsoom xeev, lwm thawj pab has qhab nab kas mab kas xaiv tsa qib xeev, muaj qhab nab xab mas xis xab phas heej xaj, xab mas xis xab phas zej tsoom xeev, tub coj xwm laj leej, feem hauj lwm koom koom oos kas teeb tsa hauv xeev koom nrog. Hauv phib thi, pab has xab phas zej tsoom xeev kuj tau ntuas qhia txog mab tib koom kas moos peev xwm nrab pham tsab lej thib 26 hais txog kam phaj phab vim rau kam tsav coj ntawm qhab nab pham txhua qib toj rau kam xaiv tsa xab mas xis xab phas heej xaj xus thib 10 thiab xab mas xis xab phas zej tsoom xeev xus thib 5. Yawg kuj tau pom txog kev tseem ceeb toj rau kam phaj phab vim tsav coj lub luag hauj lwm oos kas, lub luag hauj lwm qhab nab pham txhua qib uas yog tau muab siab rau teeb tsa txhua fab. Kam xaiv tsa xab mas xis xab phas heej xaj xus thib 10 thiab xab mas xis xab phas zej tsoom qib xeev xus thib 5 2026 txog 30. Yog li ntawd kuj yog muaj txheej xwm faj lem tseem ceeb ntawm teb chaws, muaj kam nthuav txav txog txiaj ntsig ntawm txhua haiv neeg, txhawm rau kam hloov pauv fwj chim heej lam kom tawv qhawv ua txheej xwm kas moos tseem ceeb ntawm teb chaws, txhawm rau ua kom kam xaiv tsa raug raws li kab ke hloov pauv tshiab ntawm pham thiab tau tiav yam muaj kev zoo nkauj rhib, tau tiav raug raws li phiaj xwm teev tseg. Pab has xab phas zej tsoom xeev kuj tau nqua hu tuaj mus rau qhab nab kas mab kas xaiv tsa txhua qib, koom nrog qhab nees oos kas qib peev xwm nrab, qib pov tswj cheeb tsam niam laus xeeb xaj xab phas tub rog qub laus, thiab oos kas teeb tsa mab ham xus tsav coj kev cai lej choj ntaub ntawv hais txog kam xaiv tsa mus qhau xab nas ntuas qhia yam txhua nrho txhawm rau tsim kev ntseeg siab rau kam pus laj dum dej siab rau tus muaj txiaj ntsig xaiv tsa, siv txiaj ntsig kam xaiv tsa txhawm rau txhawb lub zog txhawb npoj ntws kam sib tw hlub tshua teb chaws thiab txhim kho, ua kom kam xaiv tsa zaum no rais mus ua lub npus loj muaj kev lom zem xauv npo ntawm zej tsoom laus txhua haiv neeg hauv thoob teb chaws, lav ntxhias ua kom muaj kev nyab xeeb zoo nkauj puas feem pua. Suab Vaj lais ngas tuaj ntawm xov tooj cua Npaus Lis Kham Xais. Tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, li nej sawv daws tau mloog tas los mus ntawd kuj yog xov xwm nyob rau hauv teb chaws thiab nrog rau xov xwm txawv xeev. Yog li los txog no kuj pom tau tias lub sij hawm ntawm peb ntu xov tooj cua hais xov xwm kuj tau tag dhau mus lawm thiab. Yog li cov los nyeem xov xwm nyob rau hnub no tsuas hais los tso tseg txij li no xwb, foom lus zoo rau tsoom mloog sawv daws kom tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Rov qab txog lub sij hawm tshiab hnub tom ntej peb mam rov los mus sib ntsib dua.